Lakha kep Hawarghat constituency ang kangalong penangan aningkan pen kemangpon Hawarghat Youth Development Committee kedamtang busik ni phai ingkoi rapliar ni Hawarghat constituency aparman amhang pathek ponsi Hawarghat Youth Development Committee ahin pen kechengsi kengkam kachijor ponji lake kechengsi summer football knockout tournament championship jakhong ni phai kep arni Hawarghat hidi bonglong pathuak lamalong karbianglong angkang kedoan football kapatu aning kehang atuma phan isiawar sai pipon Kidamdang busik ni phai ingkoi rapliar ni Hawarghat Youth Development Committee amhang pathek pontanglo bangso Hawarghat Youth Development Committee mai phukimi Gautam terang lapen kongchun bang ripon roy pen chenglok nonamat bang ingkoi rap hosose Hawarghat Youth Development Committee atum committee along do pusi mai phukimi pen pachini pon Jengsi bangke nili tumpini Hawarghat guest house along Hawarghat block guest house along nang tumban nang chop hanang kok la henlo niltum pini ladak isi komiti akimi niltum keseng pondo aso keseng pon nasi niltum kalbi yang long rat han niltum pachini pon po la pente niltum komiti amen bang pangdak pon bu pejana nasi laso no niltum pini niltum nang niltum pan pachini niltum komiti ke la pon lo Hawarghat Youth Development Committee Nilitum Hawarghat Youth Development Committee ahin pen bangke lalo je nilitum piporsi laso pot a committee ke sengnang kokma nilitum youth pen laso committee binang kokma ke lahino nilitum Hawarghat angkang doan along nilitum penaan youth atum kasik sa katora dopik thek damlong laso ke thek damlong pen penaan nilitum search long pen nilitum dak kado kowe dak kal biang long pen chenglok abang alia long pencenglok amuk aburu rong pen asame sarong pencenglok tu pinana youth tum kasik sa katora do laso youth tum panel tum mesian atwar ki japon thek jie pan Hawar ke hat pen harsing rongpi karbiang long life